Гимнастика көрүҥэ спортка биир дьоһун миэстэни ылар. Урукку кэмнэргэ гимнастика спорт маассабай көрүҥүнэн буола сылдьыбыта. Оччотооҕу оҕолор ыччат гимнастиканан сөбүлээн дьарыктаналлара. Билигин биирдиилээн спорт оскуолалара оҕолору эрчийэллэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка биһиги корреспондеммыт сырытта. Үөрэх кылаабынай корпуһун спортивнай саалатыгар гимнастикаҕа университет аһаҕас чемпионата отучча кыттааччыны түмтэ. Гимнастика курдук киһини эргиччи сайыннарар спорт кыраһыабай көрүҥүнэн дьарыктанааччылар бииртэн биир сиэдэрэй хамсаныылары оҥортоотулар. Кыра недоработкалар бааллар. Ону по ходу дьарык кэмигэр ону хооккунарга диэн үлэлиэххэ наада. Биир вольный упражнение сылдьыбаккалар туох баар барытынан хайысханы барытынан хайыыллар, дьарыктаналлар. Соҕуруу куораттарга Россия чемпионатыттан төннөн иһэр дойду 40 регионнарыттан Чурапчы эдэр гимнастара уонна университет институттарыгар үөрэнэр гимнастар ылбычча киһи атаабат умсугутуулаах ойууларын ыстаныыларын салгыҥҥа күөрчэхтии эргийтэлээннэр түһүлгэни сытыырхаттылар, киэргэтэн тупсаран биэрдилэр. Бастакы курска кэлиэхпиттэн дьарыктанабын. Туох факультатив курдук сылдьыбытым. Бэйэм сөбүлээн диэбит курдук. Оскуола эрдэхпиттэн дьарыктаныахпын баҕарар этим. Онтука манна кэлэммин олоххо киллэрдим диэххэ. Сөбүлүү көрөн испитим. Ханнык кэмҥэ? Ти кыра дьаммын көрбүтүм оскуолаҕа дьаммын. Икки тыһыынча сыллаахха интернат школа тиийбитим, онно тиийбэр ыстаҥалыы дьаллар этэ. Еще балар этэ. Акробатика чаҕааны кытта кэпсэтэн бааммын киирээбит. Ким утумнаахтык эрчиллэр дьарыктанар, ол ситиһилэнэр, акробат уолаттар аны Сибиир кубогар күрэхтэһэ барыахтара. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.